Banazo isithukuthezo. Janda. Isithukuthezi la banazo isiyalo ngoku. Yani banazo ta. Okay. Ngibuza nje la ngicela. Ake if banazo isiyali ya. Tilondo. Ukusemgcini zama uba semgcini. Zama wenza life ake ngabi nasiyalo, ngabi nasithukuthezi ebomini. Xa unesiyalo ngomuntu khona into ephuma ecaleni oyenzayo. Molweni, bhotani izihlobo kuSkilolo, umuntu omnyama ngokwakhe. Ewe kuyilondo ndilapha futhi. Into esixelelayo kuba kunyanzelekile. Mhlanje ndithetha ngale nyewe yentsinda abadala. Enyewe ixalabisa uphakela umthakathi ekunye nongizwe imichunu. Kuthiwa mabahambe. Ixhasa nami loo nto ndidama bahambe. Sizathu sale nyewe sibangelwa senziwa into yokuthi kubekho abemi bangaphandle. Apha eMzantsi Afrika kungekho isivumelwano esixelayo ukuba bamkelekile apha. Impepha zomthetho ezinikezela ngegunya okanye ezigunyazisa abantu bamanye amazwe ukuba bamkelekile ukuba bahlale apha eMzantsi Afrika. Loo nto iyodwa iyasibonisa ukuba zizaphula imithetho ezi. Abathembakali ngokukodwa kule yokuba bengenazo iimpepha bakwashishina ngeziyobisi abantu xa belapha ezingekho mthethweni. Izenzo zaba bantu ziphikisana kunye nomgaqo-siseko walapha eMzantsi Afrika. Indelelo ke leyo apha kuthi bantu abazalwa kweli lizwe loMzantsi Afrika. Siyadeleleka sililizwe. Siyaqheleka. Futhi siqheleka nyhani. Ewe kuqheleka oku ndlela zonke futhi. Kwaye kufanele ukuba bakwazi usithathela imisebenzi. Kaloku bona abantu bayabonakalisa. Ukwanelisa izidingo zabo, ukufezekisa izinto ezifunwa ngabo bangenza nantoni na. Izinto ezifana ukuvumela usebenzela i-R50 ngosuku. Loo nto nje iyodwa chasene kunye nomthetho. Umgaqo-siseko walapha kweli lethu ilizwe uMzantsi Afrika akayifuni loo nto. Ayivumelekanga ukuba umuntu asebenzele i-R50 ngosuku. Ezi zenzo zaba bantu zinomthelela kakhulu ulwaphulo-mthetho ngabemi balapha kweli lizwe uMzantsi Afrika, kumgaqo-siseko uMzantsi Afrika ukuba ungathotyelwa udelelwe kwasithi bantu balapha eMzantsi Afrika. Njengezinto ezifana nokuthengiselwa kwabantwana okanye umntana athenge iziyobisi kunye notywala. Abangaphantsi kweminyaka 18. Nezinye iindlela endingakwaziyo ukuzixela ndizibiza amagama ngenxa yobungozi bazo. Njalo njalo. Ewe zinintsi zona zikhona. Umzekelo endingawenza kule nto yeempepha ilula le nto ngoba iindaba nazo ndike ndazibukela ixesha lisekhona. Isekhona. Iindaba nazo ndike ndazibukela iindaba ndabona pha oosisi bevele bathi iyabaxaka le nto. Intetho abazithethayo babonakalisa ingathi bayayiphikisa le nto yokugxothwa kwabemi bangaphandle abangenazo iimpepha. Akho nto inzima kule nto. Nathi abantu siyabathanda abantu kodwa ke ngumthetho lo utshoyo. Nam ndake ndane-situation ndakwimeko efanayo nale. Ndiye esikolweni kwidyunivesithi. Sathi xa sifika phaa kwaFuna ndikwelinye iphondo ndingekho kweli phondo eli lalapha eMpuma Koloni, ndikwelinye iphondo laseRhawutini. Xa sifika phaa kwathiwa kufunwa
i-ID, kuzojongwa iinkcukacha zam ukuze ndamkeleke esikolweni. Ukuba ayikho i-ID kwakuthiwa ndaxelelwa kakuhle, kwathiwa uza kujika uba ayikho i-ID akho nto onokwazi uyenza, uzufunda. Yinto efanayo nje exactly kule yabantu, ifana ngqo kule nto yabantu. Anikwazi kaloku xa zingekho iimpepha zomthetho ezigunyazisa abahlali apha kweli lizwe, anikwazi uba lapha nina. Loo nto leyo iyasibonakalisa uba zizigilamkhuba ezi, bayingozi abantu abanje kuthi thina bantu balapha abathobeli imithetho xa beya. Akho nto bayithobelayo indlela, izenzo zabo akho nto banoyithobela. So lilonke ke ndithi nam mabahambe. La mazwi ke ndithi sicela imbeko kwabantu bangaphandle abangenazimpepha. Sixabane kunye nabo xa sithi hambani nilungise izinto. Uba ziyalunga nibuye kuba niyafuna, nihlukane nokusiqhela. Cacile kaloku uba siyaqheleka kuni ngoku. Olu hlobo ke ndicinga ukuba izinto zingalula xa ninobonakalisa imbeko kumgaqosiseko weli lizwe. Ngokukodwa kwezinye izinto ezikhalazelwa ngabantu, mhlawumbi sabuya sisebenzisane kuzo iinto ezifana nemisebenzi. Eyona nto siyithethelelayo apha yile ba naphula umthetho. Ngumthetho kalolo, ngumthetho lo nowuphulileyo. Ngokokwam andiyazi uba izinto zihamba njani. Le nto nam ulwazi endinalo lushoxekile, kodwa ngokwam mna bendizithi bendifanele uba niyabanjwa njengabanye, njengawo nawuphi na umntu ophula umthetho apha eMzantsi Afrika ebanjwa. Izinto ziqala kanje, konakele nje sixakene namazinga olwaphulomthetho aphezulu, kuthotyelwe iinto ezifana nezi, umntu angene kweli lizwe engenazimpepha. Umthelelo omkhulu kakhulu lo. Ixesha lisekhona? Lisekhona. Ngala mazwi ke ya mabahambe. Sifuna imbeko kuni abantu bangaphandle, sifuna imbeko qha. Yiloo nto into esiyithetha, imbeko qha. Imisebenzi sabuya siyixoxe siyilungise. Kunezihlobo nithi ndiyanithanda, nani ndifuna nindithande.